Chiruko tikumbukire amayi ndi abambo chipani chimene amachula Honorable Chachachi ndi chipani chimene chimakana matipati ndi chipani chimene chinazuza anthu muno Malawi nthawi yayitali makamaka kuno kuchiratso ngati panali district kudera kotsalira kwambiri muno Malawi inali Chiratso. Komanso ngati kunali dera kumene kunavutika kwambiri anthu ndikuno kuchiratso. Ina mayi ndi abambo kubwera kwanga siku la lero ndikuthokoza kwambiri. Makamaka pamene ndili ndi Honorable Joseph Mwanamveka. Monga mukudziwa kuti iwo bambo awo anagwira ntchito ndi acheya nthawi yayitali ku chipani cha UDF. Mpaka analandira medulo ya ulemu kuchokera kwa acheya. Ine ndine wachimwemwe kwambiri kuti siku la lero tili limodzi mu cabinet la Professor Arthur Peter Mutharika ngati mng'ono wawo. Koma inenso ndine wachimwemwe kwambiri kuti siku la lero Mulungu wathu atilola kuti tikhale limodzi siku la lero. Chifukwa miyezi 10 yapitayi taona zinthu zoopsa kwambiri mdzikomo. President a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anapambana bwino chisankho kuwina bwino koma pali ena mpaka na lero amakana abe matipati ankakana matipati ntaija ankanena kuti matipati ndi nkhondo ankafuna kuti mpaka na lero safuna kuvomereza kuti tili mboma la matipati kungomaliza chisankho anayamba kumenya anthu Central Region. Kumenya azimayi, kumenya azibambo, kwatuma achinyamata kuti azigenda azipanya mastolo. Zinthu zomvesa chisoni akangopeza munthu wakumwera amamugwira kumpanyira mastolo, kumlanda katundu, kumuopseza kuti zibwererani kwanu chokani kuno. Komanso mtsogoleri wa chipani chimenechi mpaka na kulankhula mawu kuti tiona magazi. Kodi amayi ndi abambo kuchiratso ndikufunseni funso. Mtsogoleri olankhula mawu ngati amene ndi mtsogoleri? Chipani chopanga zimenezi ndi chipani? Ngati akupanga zimenezi ali kuotsutsa nanga atatenga boma zikozokhala bwanji muno? Zikozo zichitika chani muno Malawi? Ine amayi ndi abambo ndine Mslamu. Panali wa polisi Medi, police officer, sergeant Medi, amagwira ntchito yanje. Anangompeza kuti Mslamu munthu wakumangochi kumupha bomu. Mopanga chisoni. Izi zakhala zikuchitika miyezi 10 yapitayi.